madat nu wa hpunau ni yawng ngwi pyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinghpaw yawng, ngwi pyaw simsa shimlum ai nhtoi shani rai u ga mu. Magam gun ni yawng a malai hkyi ya dat nngai law. Dai ni September shata 11 ya laban hpang 3 ya shani re, Jinghpaw shata 14 ta praw 9 ya rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hpe hti sumru la ai hpang, hkai ga rem ga lamang hte buga ndau lamang de a hpang, buga shiga ni hte hpang jahtum yu ngwi sharawng mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga law. Dai ni hti na matu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 6 daw kaji 20 kaw na 26, ya hkru kat nga ai ni nanhte dingnye lu myit dai. Kaning rai nme law, nanhte gaw kawsi ai hkrum na marin dai. Ya mani nga ai ni nanhte dingnye lu na myit dai. Kaning rai nme law, nanhte gaw sharung sharawt ai hpe hkrap ngu hkrap ngoi ai hkrum na marin dai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na kabu gara shiga hta Karai Kasang tsun ai ga gaw, anhte ni a sak hkrung ai lam hte hkaga ga rai nga ai ngu hkam shan nga ai. Masan jan jawn ai ni, Karai Kasang a mungdan gaw nanhte a mungdan rai, kawsi hpan gara hkrum ai ni, hkru kak hkra sha lu na, lu su ai ni, mani sumsa rai ai ni, dingnye lu na, Madu Karai Kasang a mungga gaw masan jawn jawn ai ni, singgri singgret, bawng dung hkrum ai ni a matu gaw kabu pyaw hpa rai nga ai. Nammat lawm hpa ai, myit mari ai ni a matu gaw, n kaja ai shiga tai nga ai. Dai majaw, anhte mare shagu mung, Karai Kasang a man hta dingnye lu ai ni n tai ga, sumkan law law lu ai ni mung, n lu ai ni zawn sha nga u. Dai majaw, htani htana atsam lu na matu, dingding maman rai nga nna, alu aten sat jaw ai lam hpe galaw let hkam sa nga ga law. Ya matut nna, Sanum Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, hkai ga rem ga lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni na hkai ram machye machyang madat hkaja la na aten hta gaw, hkai san magam a ahkyak ai lam hte sai nna, sumru hkaja yu ga ngu tsaw shaga mayu ai. Hkai san magam ngu ai shaloi, masha law malawng gaw hkai mai hpun ni tu kaja nna, pru shadang law na hpe sha madung tawn myit shalawm nna, hkai san lamu ga ni n hten tsa mat hkra, gara hku kawn matsing makawp maga ra na hpe gaw malap da chye nga ga ai. Dai gaw, shinggyim masha ni a lu ai hta grau lu mayu ai marin lawhpa myit a majaw mung rai nga ai. Dai zawn, naimam hkai n mai ni pru shadang law na matu sha, ningshawng jaw galaw wa ai shaloi gaw, dat namhpun ni, latung shingtai sat ai dat tsi ni hpe grai dam lada ai hku jai lang wa ai. Hkai n mai hpun ni hpe shi aten hte shi hkai ai hta, sut hpaga matu akyu amyat law ai hkai n mai hpan ni hpe grau madung hkai ai. Ga sau namhpun ni hten za wa ai. Dai zawn galaw ai gaw, htawn hpawng prat na kashu kasha ni gaw, htenza masai lamu ga hpe sha kumhtaw hkam la lu na rai nna, lamu ga hta ga sau n rawng mat ai majaw, lusha n law ai manghkang hpe hkrum kadup ra ai. Dai majaw, tinang ra ai hkai n mai hpun ni hpe sha madung tawn hkai ai rai tim, lamu ga sau n hten mat hkra, madu myit hte htawn hpang kashu kasha ni a matu mung, myit shalawm nna, kawn masing hkai sha chye na ra nga ai. Hkai sun magam lam gaw, anhte a matu kaja wa ra ahkyak ai shara hta lawm nga ai kun? Hkai sun magam gaw, dai ni na aten du hkra, Myanmar mungdan a matu ahkyak dik ai lam langai hta lawm taw nga ai re. Hkai sun magam lam kaw na she, lu na, sha na, bu na, hpun na hte nga shara, ndai zawn re ai shani shagu, lusha jai lang ra ai npawt nhpang lusha arung arai ni hte, si mawan, wan nshat zawn re ai arung arai ni hte, kaga anhte n dum myit sawn lu ai arung arai ni hpe, ladat lam amyu myu hku nna madi shadaw karum ya nga ai re. Hkai sun magam galaw ai kaw na lu ai rung rai nhprang ni gaw, masha jai lang mai na rung rai kaja byin hkra, gin shapraw sama satsawm ai hta grai ahkyak ai rai nna, mungdan ting a sut hpaga lam, bawng ring rawt jat lam, mungting sha ni a hkamja lam ni hta grai nan akyu pru manu dan la nga ai. Sut masa lam hku nna mungdan kata shinggan de, hpaga rai shalai dut, shalai bang ai lam ni lawm ai. Mungdan a hkai sun magam bungli gaw, masa lam lama ma majaw, mayak mahkak ni byin pru wa ai rai yang, hpaga dingga lam hta hkra machyi wa na, gun rai manu grai rawt wa ai, yawm ai hta hkra wa na, dai hpang mungchying shawa yawng a sut hpaga lam hta hkra machyi lam byin wa na rai nga ai. Mungdan shang gumhpraw lu shangun ai, rawt jat dingyang rai nga ai mungdan ni a matu, shanhte a mungdan shang gumhpraw law malawng gaw, sun hkauna kaw na lu ai naimam nsi naisi ni hta madung rai nga ai zawn, galu kaba madang tsaw sai mungdan ni gaw, gun rai nhprang ni hpe jahkring kau dat ai rai yang, shanhte a matu sut hpaga lam hta hkra machyi wa na rai nga ai. Bungli jaw lu ai. Hkai sun magam hte masha law law hpe amu bungli lu shangun ai gaw, sun hkauna galaw ai masha ni chye ai hte maren rai nga ai. Yi hkauna galaw ai, gun rai shapraw ai, hkauna galaw ai kaw jai lang na, jak rung rai shapraw ninghkring, hpungtang hpaji ninghkring ni, ndai zawn re ai bungli shara law law hta, bungli masha law law ra ai, chyoi chye kungkyang ai ninghkring law law hpe bungli lu shangun rai nna, bungli kata nga taw ra ai masha shayawm kau lu ai rai nga ai. Dai zawn, masha law law hpe bungli lu shangun ai gaw, mungchying sha ni matsan jam jau lam hpe mung shayawm kau ya lu ai rai nga ai. Mungdan hpe rawt galu kaba shangun ai. Hkai sun magam awng dang ai rai yang, mungkan mungdan ni hte hpaga htingga matut mahkai lam nga wa ai majaw, mungdan hpe rawt galu kaba shangun ai. Mungdan shang gumhpraw, bungli lu na lam hpaw wa ai, ndai lam yan yawng, jawm kumhpawn dat ai shaloi, matsan charen yak hkak hkrum ai hpe shayawm kau ya lu na, sut hpaga lam hta rawt jat wa ai hte, mungdan rawt jat galu kaba wa na hpe shabyin ya lu nga ai. Lamu ga makau grup yin hpe kawn zing makawp maga lu ai. Mi lahta e mung tsun sai hte maren, hkai sun magam bungli ngu ai shaloi, tinang hkai ai naimam nsi naisi ni pru shadang law na hpe sha madung tawn nna, ya na prat dep dat jasat rai ni hpe hkrai n mai jai lang nga ga ai. Tinang madu da lu sai lamu ga sun hkauna ni gaw, laning mi lahkawng ning a matu sha n rai u ga, tinang a prat, tinang a aten hta sha law law akyu jashawn la lu na matu sha mung n rai u ga, htawm hpang kashu kasha ni a prat ban du hkra, lamu ga sau kaja ai, hkai lu hkai sha mai ai sun hkauna ni rai nga na matu, kawn zing makawp maga na mung, grai ra ahkyak la nga ai. Sun hkauna lamu ga hpe kawn zing makawp maga ai ngu ai hta, hkai lu hkai sha wa ai aten, akyu jaw ai hkrung kanu ni hkrung grin nga lu hkra, makawp maga ya lu ai rai yang, ga sau grau kaja na, ga sau sinlam, agu aye shalawm ai lam yawm na, hka hpe kyem matsing da lu ai lam grau kaja na, n moi htawn ai hpe n-gun jaw ya lu na, ndai zawn re ai shingra tara makawp maga lam akyu hte seng ai lam ni hpe jaw ya lu nga ai. Tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai hkai sun magam bungli galaw ai a yaw shada lam madung gaw, kanbau magam bungli a majaw rai nga ai. gara malu masha hpan mi rai tim, hkai sun kaw na pru ai hkrai re. Dai majaw, hkai sun magam bungli hta n-gun yawm jang, masha ni a lusha yak hkak jam jau lam hpe grau hkrum sha wa ra ai. Dai ni na aten hta, du hkra ladaw galai shai wa ai gaw, hkai sun magam bungli lam a matu mung, hkra machyi lam ni grai nga wa ai. Shinggyim masha ni a shawng lam kam maka gaw, hkai sun magam bungli hta grai ahkyak madung rai nga ai ngu, garan kachyan ya dat lu ga ai. Ya matut nna buga shiga ni hpe bai hkap madat la nga ga law. Myitkyina Mandalay lam pat ai majaw, Jinghpaw mung hta gun rai manu ni laja lana rawt nna, ginra masha ni lusha yak hkak jam jau lam hkrum sha nga ai shiga. Myitkyina hte Mandalay lam lapran majan byin ai shara ni nga ai rai nna, shim lum lam a majaw nga nna, Myitkyina Mandalay mawdaw lam hpe, lai wa sai August shata 16 ya shani kaw nna pat tawn da ai rai nga ai. Lam pat da ai nhtoi aten galu wa ai hte rau, Jinghpaw mung hta gun rai manu ni laja lana rawt nna, Jinghpaw mung na ginra nga masha ni law law wa, lusha yak hkak jam jau ai lam hpe hkrum sha nga ma ai re. Gun rai manu ni rawt ai gaw, jahpawt hte shana pyi n bung ai, rawt ding yang rai nga majaw, grau nna, dai ni tam, dai ni sha rai nga ai masha ni a matu, lusha grai yak hkak jam jau ai hpe hkrum sha taw nga ai re. Gun rai ni hpe nbungli hte htaw shalai nna, kaji kajaw shang ai rai tim, laja lana hpu wa ai rai majaw, gat dut ai ni mung, gara manu hte bai dut sha ra na pyi n chye mat ai. Seng pat da ai ni mung, law law rai wa nga sai lam chye lu ai. Mawdaw lam pat da ai nhtoi aten na wa sai re majaw, seng pat da ai ni law ai, nga dut ai seng law malawng pat da nna, dut ai seng pyi n nga ai daram rai masai. Mung masa n pyaw n simsa ai re majaw, tam lu tam sha, galaw lu galaw sha na mung, grau yak hkak mat wa ai. Bungli hkrak rai n lu ai masha ni, dai ni tam, dai ni sha rai nna nga ai ni a matu gaw, sau, shakau, udi, bakhrisi zawn re ni, mari sha lu na n loi masai. Nkau mi ya ten hkoi shap nna sha taw ai. Nkau mi gaw kaji kajaw tam mahkawng da ai hpe kahti kari rai nna sha nga ai. Internet n lu ai manghkang a majaw, gumhpraw shagun ya ni nga ai rai timung, gumhpraw shaw la lu na, yak hkak ai lam ni hkrum sha taw nga ai. Myitkyina Mandalay mawdaw lam hpe, lai wa sai August shata 16 ya shani kaw nna pat tawn da ai majaw, ya na zawn yak hkak hkrum ai rai nga ai. September praw kaw nna gaw, mawdaw kaji ni nam lam hku lai di nna, gun rai kaji kajaw htaw shalai hkawm sa taw ai lam gaw nga wa sai rai tim, shawoi na zawn rai, garai n mai lai ai. Express mawdaw kaba ni gaw, ya du hkra naw pat tawn da ai lam chye lu ai. Anhte mungdan lawan ngwipyaw simsa wa lu na matu, anhte yawng matut nna akyu hpyi nga ga law. Ahkak jau ginwang nu num hpung ni a sumru hte shinpawng galaw ai shiga. Lai wa sai, September shata 7 ya, 6 ya shani hta e, ahkak jau ginwang nu num hpung ni a myit sumru kyu hpyi hte zuphpawng galaw ai lam hpe, jahpawt hkying 9 ten kaw nna, San Francisco shara ninghtawn gawng ja mare hta e galaw la lu sai rai nga ai. Shawng nnan e, Chyum laika hpe garan kachyan ai myit sumru let lamang hpe galaw la lu sai. Chyum laika garan kachyan ngut ai hpang, Mama Lucia Lapang Roi Ja FMM kaw nna, Karai Kasang gaw anhte hpe hpan da ai yaw shada ai lam ngu ai ga baw hte garan kachyan ya sai rai nga ai. Hkying 11 ten tup hta, ginwang up Ajau Luka Hpa Shan Lum kaw nna misa hkungga nawng ya ai. Chyum mungga ni hte dai shani hti ang ai Katu a kabu gara shiga hte lakap nna, kundung hku de ai dinghku kata madu jan madu wa shada da chye na hkat ra ai lam ni, kundung hku num dinghku la ni mung, tinang a kundung hku galu kaba gaw jat wa hkra, machye machyang hkaja ra ai laika hti ra ai lam ni hpe mung, matut nna n-gun jaw garan kachyan ya lai wa sai rai nga ai. Misa hkungga ngut ai hte shani shat jawm sha nna, shana maga de daw hta bai, Mama Lucia Lapang Roi Ja kaw nna, ga shaka dingsa na magrau grang ai num ni a lam ni hpe garan kachyan let, nu num ni magrau grang let lam shagu hta shakut shaja ra ai, nawku hpung magam lit hpe mung shang lawm gun hpai lit la ra ai lam ni hpe n-gun mi alu rai garan kachyan ya sai re. Dai hpang, nu numhpung ni yawng matut manoi rai nna, hkrum tsup bawngban hpawng hpe bai galaw la lu sai. Nu numhpung ni a shata masum hta kalang mi galaw ai ndai Woodstock 3 ru zuphpawng hpe e du wa na aten hta e, San Antoni shara ninghtawn hta bai jawm hpawng let 3 ru kyu hpyi hpawng hpe galaw na hte e, du na ra ai October shata hta e mung, nu numhpung ni a sharin hpawng hpe galaw na re ai lam, bawngban mi hkrum da sai rai nga ai. Shing rai matut nna, dai jahpawt Woodstock 3 ru kyu hpyi hpawng hpang wa ai ten hta, chyum mungga garan kachyan asi pa lamang hpe galaw ai hte maren, shanhte mi hkrum da ai lit magam rai nga ai, Rosary akyu hpyi ai lam hpe galaw na matu, asi pa chyum laika garan kachyan hpawng hta myit shatawng shada da ai hte maren, Rosary akyu hpyi ai lamang hpe galaw let, dai shani na 3 ru kyu hpyi ai hkum tsup ai zuphpawng hpe ngwi pyaw hte sha galaw la lu sai rai nga ai. Ndai 3 ru kyu hpyi hpawng hta nu numhpung ni yawng marai 70 tup sa lawm ai hta, wa jau hte mama yan, wenyi lam mungkan lam machye machyang lam ni hpe gam garan ya majaw mung, sa shang lawm sai nu numhpung ni yawng hpe mung nachying wa chyeju dum let, yawng a ntsa e Karai Kasang shaman ya u ga, du na ra ai 3 ru kyu hpyi hpawng let sharin hpawng hta mung bai hkrum tsup ga, ngu shatsam dat let, dai shani na 3 ru kyu hpyi hpawng hpe shut nga sai ndai lam hpe Teresa Abu Loi Je shiga jaw ai kaw na chye lu ai rai nga ai. Wa Sara Byin Francis Sinpraw Timor kaw du nga ai shiga. September shata praw 2 ya shani kaw na Asha mungdan mali de sa du kawan hkawm ai Wa Sara Byin Francis gaw Indonesia mungdan, Papua New Guinea mungdan lahkawng de sa du kawan ngut ai hpang, September shata 9 ya shani, Sinpraw Timor de bai du kawan taw sai rai nga ai. Asha hta kaji dik mungdan rai nna, Catholic nawku hpung masha wan 4 jan, mungdan masha jahpan a 95 jan gaw Catholic nawku hpung masha re ai lam chye lu ai. Matsan ai mungdan langai rai nga ai Sinpraw Timor de, lai wa sai 1989 ning hta, Wa Sara Byin John Paul II mung shawng nnan lang sa du kawan yu sai rai nga majaw, Wa Sara Byin Francis gaw lahkawng lang ngu na sa du kawan ai Sara Byin rai nga ai. Sinpraw Timor Dili kaw du taw ai Wa Sara Byin Francis gaw, shi a mahkyen lamang ni hpe tau nau shajin da ai hte maren, shawa masha ni hte hkrum tsup misa hkungga nawng ya na, seng ang ai mungdan ningbaw ningla ni hte hkrum tsup ai, dai mungdan kaw magam gun nga ai wa jau ni hte hkrum shaga n-gun jaw ga tsun ai lam ni hte, gaw ningja ma ni hpe sa du kawan n-gun jaw ai lam ni galaw lai wa ai. Sinpraw Timor mungdan gaw Asha dan hta Catholic nawku hpung masha law dik htum ai mungdan mung rai nga ai. Wa Sara Byin Francis a nhtoi 13 ya na na rai nga ai sasana hkrun lam gaw, hpang jahtum Singkabu mungdan sha ngam sai rai nna, September 11 ya shani kaw na, 13 ya shani du hkra, Singkabu mungdan de bai du kawan na rai nga ai majaw, Wa Sara Byin a hkrun lam angwi apyaw hkawm sa lu na matu, shiga madat nu wa hpunau ni mung matut nna akyu hpyi karum ya nga ga law. Ya matut nna, Sara John Nhkrai Mung Hkrang shana ya na, buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Nmawk Jau Ginwang, Goi Kahtawng Zaibru Yang kaw shanu nga nna, ya sumtsan kaw du taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja gaw, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang wa hpe chyeju dum ai, Ave tengman shiga hpe n hprai sha hkap madat nga ai nu wa hpunau ni hpang de shana dat lu ai gaw, mung masa n pyaw ai majaw, ma hkum kanu ni hte asak manga ning na, npu na ma ni, makawp maga, tsi mung n lu htu ai ni mung grai law mat wa sai, matsan maran re sha n-ga, anhte ya kaba wa ai ma ni mung, jawng mung n lu lung rai ya kaba wa ai ma ni a prat hta hkrat sum ai lam ni grai law wa ai. Lu la gring ai ahkaw ahkang hte sharin la ra ai laika hpaji ni n lu sharin la ai dai majaw, anhte mungdan lawan simsa wa nna, ma ni mung, jawng laika hpaji ni hpe atsawm sha sharin hkaja la lu u ga, anhte yawng akyu hpyi karum ya nga ga, nga nna shana dat nga ai. Shawng de Munggung Jau Aseng, Bangsak mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Miwa mung, San Dai Shan kaw du taw nga ai Jan Teresa daw 17 nu gaw, tsawra hkungga ai nu wa myit su kahpu kanau ni hpang de, ngai mu ai ningmu hpe i loi mi bai kam garan dat lu nngai. Anhte nkau hpunau ni wa, tinang a makam lam hpe kaga maigan ni a man hta tatut hkrang shapraw n-gwi makoi magap let, Karai hpe kamsham nawku ai zawn re lam mi hpe mu mada ai. Dai hku n galaw ga, tinang a makam masham hpe tatut dan dawng hkra galaw yang she, masha ni kasi yu la, makau grup yin hpe kasi ningli madun lu na re ngu, kam garan dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Namlimba jau ginwang Hkasan sara ninghtawng Hkasan mare kaw shanu nga lai wa nna, ya ten dingsing jau aseng lana sara ninghtawng Bumsit ba hpyen yen kyem lahkawng hta shanu nga ai Rita Hpaula Ji Tawng gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang wa hpe chyeju dum nngai. Ya ten hta anhte myu tsaw brang ni sharawt majan hta grai shakut shaja nga ma ai. Shakut ai hte maren grai karum ya nga ai majaw, anhte Jinghpaw mungdaw hta n tara ai hte dip up dip sha sai chyup nga ai hpyen dap hpe grai lu zing la mat sai hku re majaw, tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau ni, anhte majan awng dang ai hte padang ninglaw lu na matu akyu hpyi shaja nga ga, anhte hpyi ai akyu ara ni gaw, anhte sha bai lu hkam la na re majaw, aten shagu akyu hpyi karum ya nga ga ngu, yawng hpe shadum gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Myitkyina jau ginwang Myitkyina Muklung Du mare kaw shanu nga ai salang Pawlu Dingsa Sa Awng gaw, du kahtawng kaw nga ai kamsham ai Katolik nawku hpung masha ni yawng, anhte Wunpawng mungdan lawan simsa ngwipyaw wa lu na matu, mungchying sha ni lawt lu u ga matu, shimlum lam lu u ga matu, akyu hpyi karum ya nga ga, nga nna shana dat nga ai. Waimaw jau ginwang Japu mare hta shanu nga nna, ya ten mung masa a majaw, Myitkyina Shwizat mare kaw du taw nga ai Benedict Lazing Htu Ting gaw, tsawra ai anhte Waimaw jau ginwang kata na hpung masha ni, RVA de laika law law ga ga, anhte Waimaw jau ginwang nga nna hti ai nau n law ai hpe na lu ai. Dai majaw, laika sha kaw ga ga, anhte yawng jawm shakut ga, RVA prat tup agring nga lu na matu, anhte yawng a lit re ngu, n chye n kaw hte shadum gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ntawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang Abadi mahkawn da ai, Matu n mu ai shawng lam ngwi mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Prang kadung jau aseng, dinghku kaw nga lai wa nna, ya dingsing jau aseng lana zup ja, IDP camp kaw shanu nga ai, Sinwa Hkawn Tawng kaw nna, shawng lam kaw myu sha ni yawng a matu pu ba let jawm jau hkam nga ai, myu tsaw share ninghkring ni yawng, ba hkoi hkap madat la lu mu ga, myit dum shakram dat nga ai. Waimaw jau ginwang Jamga mare kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung Htingshung kaw du nga ai, Esta Dashi Hkawn Ra kaw nna, ya ten hta machyi makaw hkrum sha nna, myit kaji karen hkrum sha nga ai ni hte, dum nta hte tsan gang ai shara ni hta, ja gumhpraw tam shakut nga ai Wunpawng myu sha ni yawng, Karai Kasang a lamwoi madun bausin makawp maga ya ai chyeju hte ngwipyaw hkam kaja ai, myit mang galaw sai lam ni hta awng dang ai chyeju ni hkam la lu mu ga, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Singkabu mungdan gaw magam bungli galaw nga ai Julia Labang Tawm Num kaw nna, WeChat Online RVA kyu hpyi group masha ni hte buga shara shagu hkan du nga ai Wunpawng myu sha ni yawng, kabu gara hkap madat la lu mu ga hte, Chyum laika ni hpe online ntsa, ahkying aten jaw ap nawng ginlen shalai ya nga ai sara sarama ni, manaw manang ni yawng hpe chyeju dum dat ai hte, myit mang galaw sai magam lam ni hta awng dang nna, kabu gara myit ngwi simsa ai hte madat hkam la lu mu ga, mahkawn kumhpa hte shakram dat nga ai. Waimaw jau ginwang Maina RC camp kaw shanu nga ai Yawhan Shawle Marip Lanu kaw nna, maga yang hpyen yen hta laika hpaji hpe sharin ya sai sara num ni, Sarama Roi Seng, Sarama Bawk Seng, Sarama Sau Wang, Sarama Ji Nu, Sarama Lum Yang, Sarama Lamung Mai Ra, Sarama Apa, Sara Seng Awng, Sara Daroi Seng Naw ni yawng hpe myit dum ai hte, sara sarama ni yawng du nga ai shara kaw na hkap madat la lu mu ga matu nga nna, mahkawn kumhpa hte myit dum shakram dat nga ai. Nmawk jau ginwang Goi Kahtawng, Zaibyu Yang kaw shanu nga nna, ya Sumtsan kaw du taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja kaw nna, lai wa sai ten, ngai hte rau hku hkaung lai wa sai manang ni hte lam amyu myu a majaw tsanggang mat wa sai manang ni yawng hpe myit dum ai hte, du nga ai shara kaw na hkap madat la lu mu ga matu nga nna, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Francisca Jangma Bawk Ja hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Matu n mu ai shawng lam ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Kalang lang ngai hkrai mi yu yang, nye kasha ni a pra hpe ningsang ya du hkra, shanhte maga gyit hkang da, lawt lu na lam rai n mu nga, dai masa chyum ai ni a ta na lawt lu yang, she mai na. N sen n rawng ai pra hte, anhte zawn kalang bai, aten jahtum ya gyen sai. Hpa re n chye ai pandung de wam dam let, shakut hkawm ra na hpe mi yang, shana shagu yu lu ai. Mungdan lu yang n mai sai, mungdan lu na nhtoi hte, lawan du mayu sai, ngai n si shi yang, nye kasha ni matu, mungdan lu ai hpe mu kau dam yu ai, Karai hpang da Wunpawng mungdan, grai tsawm ai hpe shanhte n lu, hkam sha kau na hpe sa nngai. N sen n rawng ai pra hte, anhte zawn kalang bai, aten jahtum ya gyen sai. Hpa re n chye ai pandung de wam dam let, shakut hkawm ra na hpe mi yang, shana shagu yu lu ai. Mungdan lu yang n mai sai, mungdan lu na nhtoi hte, lawan du mayu sai, ngai n si shi yang, nye kasha ni matu, mungdan lu ai hpe mu kau dam yu ai, Karai hpang da Wunpawng mungdan, grai tsawm ai hpe shanhte n lu, hkam sha kau na hpe sa nngai. Mungdan lu yang n mai sai, mungdan lu na nhtoi hte, lawan du mayu sai, ngai n si shi yang, nye kasha ni matu, mungdan lu ai hpe mu kau dam yu ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.